بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо чӀужуялъул хӀайз бачӀун хадусан, хӀайз къотӀанани щибниги гӀиллаги гьечӀогун лъалеб, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀида бизе тӀалъулин абун, лъабго лунный моцӀалдалъун. Жинда цӀар тӀамун гьечӀеб батанани, гьеб лунный моцӀалъул моцӀ бакьулъ, ай моцӀалъул авалалда цӀар тӀамун батанани, жиндир аслуялдасанго хӀайз бачӀинчӀей чӀужугӀаданалъ эркенайги жийгонани, яги тӀоцебе хӀайз бачӀанани, цинги къотӀанани, цинги хӀайз бачӀиналдаса хьулги къотӀанани, гьелъ гьеб лъабго лунный моцӀалдалъун гӀида бизе тӀадаб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана, киданиги жиндир хӀайз бачӀинчӀей чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀанани, моцӀаздалъун гӀида абулаго, гъолъ гъоб лъабго нухалъ яцӀцӀалъиялдалъун гӀида цӀи гьабилин абун. Амма гъолъул гъоб хӀайз бачӀанани, киданиги хӀайз бачӀинчӀей чӀужугӀаданалъул моцӀаздалъун гӀида абун хадусан, гьеб мехалъ гъоб лъабго нухалъ яцӀцӀалъиялдалъун гъолъ гӀида аби цӀи гьабиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, чи чӀужугӀадан йигонаниги абун, жиндир хӀайз къотӀун ккун, хӀайз бачӀуней йикӀун хадусан, щибниги лъалеб гӀиллаги гьечӀогун, гьей росасе инарин абун, хӀайз бачӀинегӀан яги хӀайз бачӀиналдаса хьул къотӀизегӀан, цинги хӀайз бачӀанани гъолъ лъабго нухалъ яцӀцӀалъиялдалъун гӀида абилин абун, бачӀинчӀонанани гъолъ моцӀаздалъун гӀида гьабилин абун. Гьединго ал-Имаму ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалда бугин абун нехеца цӀалана, гъой ялагьун чӀелин абун ичӀго моцӀалъ, цинги ичӀго моцӀалъ балагьунги чӀун, гъолъ лъабго моцӀалдалъун гӀида абилин абун, жиндир тӀончӀорукъ бацӀцӀалъун букӀин лъазеялъе гӀоло. Щайгурелъул гьеб ичӀго моцӀ букӀиналъе гӀоло къинай чӀужугӀаданалъул гӀемерисеб заман. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وانتصر له الشافعي بأن عمر رضي الله عنه قضى به بين المهاجرين والأنصار ولم ينكر عليه. Нехер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀияс гъоб жиндирго цебегусеб мазгьабалъе далил бачанила, ай жиндир хӀайз бачӀуней чӀужугӀаданалъул хӀайз къотӀанани щибниги гӀиллаги гьечӀогун, гъой ичӀго моцӀалъ балагьун чӀелин абураб, гьеле гьеб рагӀиялъе ал-Имаму ШафигӀияс далил бачанила, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьелдалъун хӀукму къотӀанин абун, мугьажириназдаги гьединго ансараздаги гьоркьоб, ай Маккаялдаса Мадиналде гьижра абун рачӀарал асхӀабзабазда гьоркьобги, гьединго Мадиналда рукӀарал жодоца гьижра абун рачӀарал асхӀабзабазе кумек гьабурал асхӀабзабаздаги гьоркьоб хӀукму къотӀанила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс. Гьев ГӀумар асхӀабасе цонигияс инкарги гьабичӀила. ومن ثم أفتى به سلطان العلماء عز الدين بن عبد السلام والبارزي والريمي وإسماعيل الحضرمي واختاره البلقيني وشيخنا ابن زياد رحمهم الله تعالى. Гьелъие гӀолойила, ай ГӀумар асхӀабас хӀукму къотӀиялъе гӀоло, ансараздаги мугьажириназдаги гьоркьоб гьелдалъун хӀукму кьунила гӀалимзабазул султӀан ханин жинда абулев, ГӀабдусаламил вас ГӀиззуддин абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчияс Баризи абулев, гьесги хӀукму кьунила, гъой жиндир хӀайз бачӀун йикӀарай, хадусан хӀайз къотӀарай чӀужугӀадан ичӀго моцӀалъ балагьун чӀелин абун. Гьединго Райми абулев, жив 710 гьижриялъ гьавурав, 792-абилей хвезеги хварав Жамалуддин жинда абулев, гьев Рамиясги хӀукму кьунила. Гьединго ИсмагӀил ал-ХӀадрамийи абулев, гьесги хӀукму кьунила, нехер мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьев, жив 600-абилеб гьижриялъ гьавурав, 676-абилалъ хвезеги хварав. Гьединго гьеб тӀасаги бищанила Булкъини абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, гьединго Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядицаги гьеб тӀаса бищанила, гьел киназдаго Аллагь гурхӀагийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. أما من انقطع حيضها بعلة تعرف كرضاع ومرض فلا تتزوج اتفاقا حتى تحيض أو تيأس وإن طالت المدة. Амма гьей чӀужугӀаданила жиндир хӀайз къотӀарай, хӀайз бачӀун хадусан лъалеб гӀиллаги букӀун, цо лъалеб гӀиллаялдалъун хӀайз къотӀанани, мисалалъе босун, химер хахиялда рехун, химер хахиялдалъун къотӀана, яги унтиялдалъун къотӀана, гьединан лъалеб гӀиллаялдалъун хӀайз бачӀин жиндир къотӀарай чӀужугӀаданин абунани, гьелда цӀар тӀамун хадусан гьей росасе инарила киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон хӀайз бачӀинегӀан яги хӀайз бачӀиналдаса хьул къотӀизегӀан, балагьун чӀолеб заман гьелъул кигӀан халалъун ккананигицин. وتجب العدة لوفاة زوج حتى على حرة رجعية وغير موطوءة لصغر أو غيره وإن كانت ذات أقراء. ГӀидда абизе тӀадаб бугила жиндир рос хварай чӀужугӀаданалъ, рос хвеялъе чӀужугӀаданалъ тӀадаб буго гӀидда абизе, жеги-жоги эркенай чӀужу гъой йигонанигицин, цо кӀиго цӀар тӀамурай, цо кӀиго цӀар тӀамурай гьей чӀужугӀадан йигонанигицин жиндир рос хварай, гьелда гӀидда абизе тӀадаб бугила. Гьединго жинда жимагӀ абичӀей жиндир рос хварай, гьитӀинай йикӀиналъе гӀоло букӀа гъоб жимагӀ абичӀогун яги цогидаб жоялъе гӀоло букӀа, жимагӀ абичӀей чӀужу гъой йигонаниги, гьелдагицин рос хвараб мехалъ гӀидда абизе тӀадаб бугила. Гъой жиндир рос хварай чӀужу, гъоб къуръазул, ай рацӀцӀалъиялдалъун гӀидда абулей чӀужугӀадан йигонанигицин гъой, ай жиндир хӀайз бачӀуней гьединай чӀужу гъой йигонанигицин, гьелъ гӀидда абила. Кинан гӀидда абилебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: بأربعة أشهر وعشرة أيام ولياليها للكتاب والسنة. Гъой жиндир рос хварай чӀужугӀаданалъ гӀидда абизе тӀадаб бугила 4 моцӀги 10 къоялъи, гьеб 10 къоялъул сардацаги. Гьединан гӀидда абизе тӀадаб бугила, щегорехи, Къуръаналъул аят букӀиналъе гӀологи, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат хӀадис букӀиналъе гӀологи. وتجب على المتوفى عنها زوجها العدة بما ذكر مع إحداد، يعني يجب الإحداد عليها أيضا بأي صفة كانت. Жиндасан жийги нахъе тун рос хварай чӀужугӀаданалда тӀадаб бугила нехеца рехсараб жоялдалъун гӀидда абизе, ай 4 моцӀги 10 къоги сардалгун цадахъ гӀидда абизе тӀадаб бугила, жинца чӀегӀер байгун цадахъ. МагӀарул мацӀалда прямой магӀна чӀегӀер бай абураб магӀна буго, амма гьелъ магӀна кьоларо гъолъ лахӀ чӀегӀераб ретӀел ретӀейин абураб магӀна. ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго ихӀдад абураб жоялъул магӀна. ГӀалимзабазул правилалда рекъон гьеб бугила, жиндир черхалда берцинлъи хӀалтӀизабиялдаса чӀужугӀадан нахъе чӀвай. Гьеб буго гьелъул магӀна, чӀегӀер бай абураб рагӀиялъул магӀна, ихӀдад абураб рагӀиялъул магӀна. Жиндие бокьараб жо бугила, гъой чӀужугӀаданалда тӀадаб бугила, кинаб сифаталда жий йигонанигицин, ай жиндир рос хварай чӀужугӀадан кинаб сифаталда йигонанигицин, цо кӀиго цӀар тӀамурай йикӀайила гъой, яги гьитӀинай йикӀайила, яги гьей горей йикӀайила, жиндир рос хварай чӀужугӀаданалда гъодинан 4 моцӀги 10 къоги сардалгун цадахъ гӀидда абизе тӀадаб буго, жинца чӀегӀер байгун цадахъ, ай жий нахъе чӀвайгун цадахъ, жиндир къаркъалалда тӀад берцинлъи хӀалтӀизабиялдасан, украшениеби рай рукӀа гъо берцинлъи хӀалтӀизаби, яги берцинаб ретӀел ретӀин букӀа, гьединан берцинлъи хӀалтӀизабиялдаса нахъе чӀвазе тӀадаб буго гъолда жиндир рос хварай чӀужугӀаданалда гъоб ункъо моцӀги 10 къоги, 10 къоялъул сардалгун цадахъ. للخبر المتفق عليه: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج أربعة أشهر وعشرا. Щай гъоб гъодинан берцинлъи къаркъалалда хӀалтӀизабиялдаса нахъе чӀвайгун цадахъ ункъо моцӀги 10 къоялъ, гьединго сардалгун цадахъ, гъой жиндир рос хварай чӀужугӀаданалда гӀидда абизе тӀадаб букӀунеб. Щайгурелъийила, жинда киналниги хӀадис гӀелмуялъул имамзаби тӀадрекъараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, чӀужугӀаданалъе хӀалаллъуларин абун, жий Аллагьасдеги ахир къиямасеб къоялдеги божулей, жинца жиндир хварав чиясда тӀад лъабго къоялдаса тӀадехун чӀегӀер базе, ай, жиндир къаркъалалда берцинлъи гьабиялдаса нахъе чӀвазе лъабго къоялдаса тӀадехунелъи хӀалал гьечӀила. Росасда тӀад хутӀизегӀанила, росасда тӀад гъос чӀегӀер балила, ай, къаркъалалда берцинлъи хӀалтӀизабиялдаса гъой нахъе чӀвалила, ункъо моцӀги 10 къоялъин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, цӀакъго халалъизехъин букӀун, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани, гьеб хӀадисалда жаниб бугеб росасда тӀад хутӀунин абураб гьеб рагӀиялъул баян нехеца цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.